Hello fans, welcome to Gossip Big TV. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Gossip Big TV. God bless you. My lovely fans, Two Face, congratulations o, congratulations to Two Face Idibia and his lovely wife, Natasha Idibia. Dem don carry their pikin go do dedication for church. Hey, hey. Two Face, Father Abraham of our time, father of all nation, Odogwu of all children, has finally went to dedicate a child. Hey, hey. My people, there are stories behind this dedication. Stories wey e go shock una. Make una stay tuned, make una listen o. Make una listen to this video from the beginning to the end. I go give una all the full details. Hey, this one we dey call wonder shall never end. After a man have seven children from three different women, what are you looking for, Two Face? What are you looking for? No be small thing, my people. Two Face, when he do him pikin dedication today, instead of Two Face to dey receive congratulations, I no know wetin dem dey write for Two Face comment section o. Hey, hey. Two Face don hear am hot today from Nigerians. People are telling Two Face, "Congratulations, we no fit tell you, oga. After seven children with boys and girls, wetin you come born wey we wan tell you congratulations? 50 years old man, you still dey shatter children full ground. The ones wey you born full ground, you never give them that proper care wey dem suppose get as a Two Face children. You still dey shatter full ground, father of all nation, Father Abraham." No name wey dem never call Two Face today. No name wey Nigerians never call Two Face today. Na today Two Face go know say he enter one chance for Nigeria hand. They drag this man, no be small. My lovely fans, you see this dedication wey Two Face dedicate him pikin. A lot of people dey say why they go dedicate their pikin for Roman Catholic Church when Natasha no be Roman Catholic, Two Face no be Roman Catholic. Wetin concern them, concern Roman Catholic? My people, na the matter now I carry come give una. Hey, una say Natasha and Two Face no be Roman Catholic dem wan dedicate their pikin o. Mbanu, no be him. Dem be wan carry this their pikin, carry am go give all these our big big pastors dem wey dey get name, be as their first child together na, because this one na be Natasha and Two Face first child wey they get together. So Natasha wanted it to be big, you know, she wanted that big name, big things for the pikin. Now they come carry these children go meet big big pastors. I no go call their name, una know them. Say make they help am dedicate the pikin. As they reach there, be that they already know Two Face, and Two Face is not a member of their church. They say fine, but they know say Two Face and Annie were married. They did wedding. Now they tell Two Face, "Okay, this divorce paper from Annie, do you have it?" He say no. Now they say fine. The separation paper to show that you and Annie don separate. Two of una no dey together, una don separate. Una don separate. Do you have it? Two Face look up, look ground, say he no get am. Make him go ask them for court. Now they come tell Two Face, "Okay, with that one, we can pray and dedicate this child to God." Make go bring her come. Because if to say Two Face na single person, Natasha na single person, e no get husband, definitely that child, they will dedicate that child to God. But be that Two Face, hey, Ogini, the man don first marry and he did wedding. To dedicate this child is not that easy. So make him go bring the paper wey show say he and Annie don separate. They no dey again. Two Face say yeah. Two Face go, he come back. He say the court never separate them. The court never still give them separation. They dey give them come today, come tomorrow, come today, come tomorrow. Now they tell Two Face, say, "That means you are still married o. How we wan come do this one? Dedicating a child of a second wife, abi third wife." Now they say they no fit do am. Two Face go almost three big big church when he wan take do show off today. They rejected the dedication of this child. Until Two Face come gat to carry am, person come tell them say make they go Catholic church. Catholic church dey baptize any child wey you carry go give them, they dey baptize them. When e come to that aspect, Dem no dey criticize. When e come to that aspect, dem dey baptize the children. Na im Two Face and Natasha come take carry this pikin o, go meet Roman Catholic, say dem wan baptize the pikin and the same time dedicate the child. So as I dey talk to una so, na Catholic Church now dem for come baptize this pikin. Their pikin now is now a Roman Catholic. While Natasha is a, we no know where Natasha belong, Pentecostal, I think so. And Two Face, we no even know whether Two Face na Christian, because we never hear am talk about God. Na so so true love, true love. Now our brother dey find dey go, yet he never still see. He still go born eight child, he no still see true love. Na so so gbas gbos now dem dey gbas gbos am. Hey, wonder shall never end. Now dem come take do this pikin, come take baptize this pikin o. The big big church wey dem wan take shake shake una today say, ah, hey, our child was baptized in this church, was baptized in that church. They refuse because Two Face and Annie, they never separate. They say they never give the separation. So if Annie really wan do Two Face dirty, if you wan play Two Face dirty, Annie can deal with him. Can deal with him anyhow. But I feel that Annie no even get the time. That's why I tell una say if woman don move on, there is nothing the man go do wey dey touch am. The woman no send that man again. Exactly what is happening here right now. Hey, hey. This one we dey call wonder shall never end, my lovely fans. Before I continue, make I welcome una to my wonderful and amazing channel. This is Gossip Big TV. Don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen. So, my lovely fans, Two Face mama, una see am for there. Two Face mama, una see am for there. They don drag Two Face mama no be small. This woman go just dey support the pikin for everything wey no get head. Small time now, go come tomorrow, come tell us say he no see his son o. Natasha don lock his son for bottle. See am now. Two Face mama, discipline your child. Discipline your child. This your child no get character at all. Two Face lack character. Eight child for 50 years. Who does that? Eight child for 50 years. Person wey don get seven children. Children are blessing o, don't get me wrong. Children are blessing. But Two Face have seven children from three different women, which he should be ashamed of himself. Three different women. Because gone are the days wey dem dey talk say that woman, yeah, na three men born for. Nowadays, any man wey two women born for, you are a red flag. And you dey see these young girls, hey, if you carry those your baby mama story come, they will dump you. You need to see Gen Z, they will tell you say, eh, you get baby mama, I no get wetin I dey use am do. They fit chop him money, but they will never settle for there. Never. They don't do it anymore. So mothers, learn how to discipline your son. No be only girl dem dey laugh if you carry belle come born pikin now o. They don dey laugh men because even now, they don dey abandon the children give the men. Men are now single father. Single fathers. The time wey Mama Two Face go take train the pikin properly, he leave the pikin make e dey misbehave. By this time now, Mama Two Face suppose dey studio like Mama Burna Boy. Dey support the pikin 24/7. But Mama Two Face own na so so dedication na e dey follow dey go. Dedication and marriage, dedication and marriage. The only time wey we dey see her face na either for dedication or we dey see am for marriage. You no see Mama Burna Boy action. Na wetin I take like that woman, no matter wetin they talk for Mama Burna Boy, eh, I love that woman. See the discipline wey e discipline his son. Una dey see am, Burna Boy na by this time, Burna Boy na by this time, no girl don come say I carry belle. You think say those girls no dey try to carry belle for Burna Boy? You think say they no dey try? Mama Burna Boy put his son for the trap wey know say even if he go inside there 100 times, come outside, those girls no go carry that belle. Until they do that marriage, until he sign out, until Burna Boy talk say he wan marry. That is called discipline. Instead, make Burna Boy to concentrate on his career and leave baby mamas for now. Na him make Two Face even talk say he prefer Burna Boy pass. Una never know the story wey dey behind am. Una know say Two Face come out come talk say he prefer Burna Boy pass Davido and Wizkid. Na because the life wey Burna Boy dey live, na he wish say he live. He for make money, then later he go come marry. But instead, he come dey do baby mama, full everywhere. Come dey train children. Do you know what it is to change naira to dollar to be training children in America? It's not an easy day. It's not a easy work. The time wey e go take grow, use am take dey do baby mama. The mama no give am proper home training. See Burna Boy, na any woman wey marry am go enjoy. Don make the money, don get wetin e wan get. E can settle down now. Two Face just dey grow, come just start begin dey hammer girls belle. Im mama go just dey support am. See am for here again. Una dey see am? See am. Na e cross hand for there. Anywhere wey you see Two Face mama, na where dem dey do marriage, dey do dedication, dey chop rice. You can never see her for where Two Face dey promote music. Never. No be all mama na e love person o. Some kind love, she might be doing it out of love, but some kind love from some mothers are mistake. How your son 50 years na now dey do dedication? And Natasha never born finish o, because Natasha go born reach like three or four for am. The time wey the Isabella, the Dino go dey do dedication, their papa go still dey do dedication. Hey, una well done o, una well done o, Father Abraham of our time. Una well done. My lovely fans, wonder shall never end o. Finally, they don do the pikin dedication after going to different churches and be rejected. A whole Two Face rejected because of wetin? Because of kpurukere waka when he waka. No be all church you fit use money bribe dem say, "Oh, do the dedication, I will pay tithe, I will pay this." Some church, dem no go gree. The ones wey Two Face go, dem reject am. Thank God for Catholic Church wey dem open door for everybody. Na e take dedicate this pikin. Hey, if not, dem for go dedicate am for the shrine of Amadioha. Na there dem for carry am go last last, because na only there dem no go ask you whether you wed or you no wed. Wonder shall never end. Just imagine. After here now, where una go now, go do party, party of dedication. Is it not a shame? How many of your baby mamas dey still dey do dedication? Talk less of you. What a shame. All those ones go just dey thank their God say they no end up with you. Na only Annie pay me o. When we dey happy say Annie end up with you, Annie would have just walked away. It would have been better. My lovely fans, leave your comment in the comment section. This is Gossip Big TV. God bless you.